Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Adawa aliva wakadi. Aliva adawa. Long time. Leloli abwera ndizo tani. Let's just try kuti timve kuti nkulu yulero abwera ndizo tani. Kadi. Another thing I don't understand is this. Dziko lathu lichi muli anthu ama PhD ambiri kwambiri, ma doctors onse, koma palibe olo ndi mmodzi amene chimene akuchita chikuoneka cha nzeru. Munazoona neza? Now, anthu amene timakhala kunja kwa Malawi sindife ma billionaires, sindife anthu amene timadana ndi dziko lathu. Like nade dziko langa ndimalikonda, kutakhala nkhondo akufuna asilikali, ine ndikathamanga nawo, because dziko lathu anthu amene akuliwonongawa sanaende. They don't know the feeling of nostalgia, kuti ukaenda munthu mafuna kubwerera kwanu. That feeling, the feeling imene mapangisa anthu ambiri kumalalata, kumakupangani criticize, tibe nanu milandu. Komano umati ukamaona ngati ukufuna kubwerera kumudzi, nde udzoona zimene akuchita achina chakweraso. Ukamakhala m'Malawi umaona zinthu mwamantha, sinanga enano zintchito zanu mmadalira anthu atali. Kuti dziko lija lisamayende bwino ndi chifukwa chokuti anthu andale anaonetsetsa kuti asalitukule within imene timayiti systemic restructuring ya dziko. Ndikumakhala ndi ma devolved structures zokuti kwina kulikonse kuli authority. What we have in Malawi is a unitary, centralized system which benefits the politician. It doesn't benefit the people or poor people. Anthu osauka alibe mphamvu ku Malawi. Mudzapite kuma district councils kwanu mukapeza kuti olo mpando mena kukhalira district commissioner woboka. Mufuse ngati district commissioner ali ndi budget, ngati kuli let's say kudedza kuli golide, ma mining akudedza amene akuchitika panopa agolide, misonkho yake kupita kuti ikupita ku Lilongwe, ndikumakabedwa kumene kuchaku ndachina chakwera achina chimwendo banda kumamanga mahotelo awo manyumba awo. Ndimene makhalira unitary system. Unitary system is a dictatorial system of government. Imene imapanga benefit the elite, not only the politicians, but even the business elite. Because my business elites are Malawi samangidwa. Anakakhala kuti Amalawi ena organizer ali ndi nzeru zawo, amalikonda ndi dziko lija, ndi ma patriots. Anakabwera kale 1996 minute mapanga ma new constitutional reforms. Anthu aja nakakhazikitsa constitution ya mphamvu yotukula dziko, koma anakhazikitsa constitution yofuna kupanga protect iwo akamakuberani ndalama zanu. Inu simukamakhale ndi mamaini kudedza, mataxes ake ndikumapita kuti kulilongo, pamene kudedza ulo chipatala mankhwala kulibe, kudedza misewu kulibe. Komano pansi pa nthaka ya dedza pali chani? Pali diamond, pali gold, pa phiri pajatu pali uranium. Mazuwa zimene anapanga kali test dedza ija thoma panga aparadini anakafika ndi kudedza ucha, koma anaona kuti it was not viable at the time. Mupite ku Balaka golide yekayeka, amene akuba golide ndamwenya nzeru analowa amene muja mu system muja. Muzapite ku office kwa mining minister wa ku Malawi,
mukapeza amwenye adzadzana pamene kuchaku kugula ma license akumagulitsa. That is why matola uja anakhazikika kumene kuchaku. Anakhazikika kumene kuchaku ndikumagulitsa amwenye aja illegal mining licenses acho. Ndifake ena fet nasanga pamene mmanganya. Ife sitanga manganya alimomona ngati munthu wopusa wopanda nzeru womangodigula. Mena lero tapanga revoke my licenses naona kuti zithandiza dziko. Because now tipangano review ndikupereka ma licenses kwa companies amene ali ndi policy yoyenera yotukulira dziko lathu. Companies ibwera ndi corporate social responsibility kuti tikakupatsani mining kudedza. Mumanga zipatala, mumanga misewu, mutithandiza ife ndi ana athu ma scholarship kuti azipita ku masukulu akunja. Zonsezo zimafunika zikhale mu portfolio ya company. Koma ku Malawi anthu akupanga export gold, ndalama sizikupita ku Malawi, zikupita kwa anthu olemera. Ndi anthu osauka aku Malawi, anthu aku mamidzi, muzitha kuzindikira zinthu zimenezi kuti unitary system of government. The reason why anthu andale samakamba ku parliament uja tisinteni constitution ndifuna yoti constitution yawo imene ilipo pano pai imateteza iwowo. Inu mufuna mundu kuti munthu andale panopo angabwere ndikuzani kuti atike constitution yokuti kusalima kuli amaiti block 3 manager. Kusalima kuli oil, salima nkota mkhatabe all the way rumpi kumapita mpaka na Ukalonga. Oil ikayeka mpwejetu kumapiri uchi. Pamene pali uchi wachi kunkota game reserve kucha oil. Ma segment sage ali samaona kama endesa misome. Imafunika boma limene lili ndi constitution ya mphamvu ya federal or devolved structures. Constitution imene chaya kuti mukhale nayo Amalawi. Mupezeka kuti salima izikhala ndi governor woti mudzimpanga elect ndinuyo. Governor uja azikhala ndi police force yake, law enforcement team yake, apolisi yake, akuti division India police yaku salima. Apolisi aku salima sadziyankha inspector general kulilongwe yaye. Sikudzikhala so inspector general wa police. Zimene zindi zakamuzo za shikale. Police mafunika zikhala ndi police commission imene izapanga hold ma police officers to account. Wa police winali mafunika zikhala ndi uniform yake, kamera kake, zonse zofunikira kuti malamulo a dziko azipangidwa enforce. Iliyonse mungamakhale ndi wa police ndikumayankhulana naye zisakupangidwa record. China chilichonse by law it's supposed to be accounted for. Koma zimene zositimapanga, we cannot invest in those things. Sikuti kumalawi kulibe drama yayo. Koma tinabadwa anthu tikuchokera kuma colonial mindsets makolo athu. Kena ku generation yachi na chakwelayi, generation yaif. Tipezeka kuti tonsefe we are handing over to the children the spirit of begging. The spirit of failing to see what solutions are needed for our country to move forward. Ndifake tikukhala bendichi constitution chimene chikutibwezeretsa ife yombuyo. Simunamveko ineyo kulanyina kugotani hala ku parliament kuja anali kuchanko ndi azimaya ya college degree chan. Koma palibe amene ndikumuona anakambako zokuti tisinthe constitution ibwanji. Sikuoneka bwino. Nanga bwanji kayerekera ili kukalonga anthu akulandira ndrama ali kulilongwe. Malo moti muzilandira ndrama zitukuko zipakidwa kukalonga komwe. Chifukwa chokuti kuli constitution yopusa kwambiri. Olo Jesus Christ lo Yesu jadabwera ndikukhala mu Malawi under this constitution, kukhala president one. Muyamba kunkena mumupangaso crucify. Because constitution sili bwino. Tasinthani constitution muone mmene dziko lijaliendere. Anthu akubalaka ma resources awo azipanga benefit anthu akubalaka. Anthu akumangochi ma resources awo azipanga benefit anthu akumangochi. Choncho dziko lonse la Malawi. Decentralization.
devolution. Mukazakhala ndi constitution imeneyo dziko lizamba kuyenda bwino. Simudzakhalanso ndi big man syndrome. Ine ndine chibwana ine atunso zazifuna umakhala president. Okay? Like, share, Malawian cameras, subscribe.